Nangli komantu pensi laso keso kecholong ma laso alam abang ke ako chethan si akemelo ho. Keso kecholong hedi. Neli hadak pen giri son det pen hedi. Oh. Ene ha, ene hiri Chikihla hedi. Chikihla loksi ne 1.5 bosor dolang hala neli baidu atum adim he. Oh. Hadak 1.5 bosor dolo, hadak pen ako nang transfer pilo ha ene Chukhanjan. Hachu ako thu hedi. Hadak ene dam, hadak abang ke hope sini mase di. Hadak pen okre nu hi oma vangju pajal he ja. Oh. Ama vangjulo hem si dokoklo hem ene ningkan semu chedolang. Ama nang kako ha pujo heni pu Kaziranga he jo. Kaziranga hala Kanchanjuri along hala ene Rongpi amondoli along hedi. Ladak si ako kam kejon thuthu. Oh. Lapen dak 2 bosor kam hlemdun ma hedi. Lapen ma bimar chevang philong ke. Oh. Anke lapen ma sing ke penang pen anke 30 anke likai von ho tongte. Ningkan 30? Ningkan 30 ne 25 ne kele elo bon. Keso he? Keso. Oh. Wala ana ningkan bosor de laso dang bo nangli. Doctor along kachelang kaprek ta damlo ma? Doctor along dam kedamlo, ne ultrasound ta kurilo, X-ray ta kurilo, blood ta check up lo. Anke blood check up hedi thang report ta longde tik. Ante la non nangli dak kardom along kachelang kopisi ante arnam pen kipu do ma? Aphrang kardom along chelang hedi. Kardom along chelang nangpu ke lapu le ho mane la ilitum ke pupo keche ase pupu he. Bang pulo bat bimar pu he. Oh, laso sinang thangthan he. Aphrang chelang ateng pute he. Oh. Thangthan. Ante laso aputhak doctor atum pen isi asar vai akaprek adawai nangliphan nangthanthe ma? Thanthe nangli. Bang nangli abang ke kachelang thekthe pu ajat ta lekha lo pusi pu hem dokok lason ajat lo ma? Oh, lason ajat lo mane chetak lo mane arnivang ta lason bikhor hedi. Oh. La bikhor si chora chora lo bikhor chopo pati matam hedi lapu-an bel lo jo anke bikhor si choche putang hedi. Thurtan e. Oh. Apa ja. Lasi bikhor abang ti rong e pilo ningkan ko-an pen neke. Oh. Ate Rosam ho neli nang-arjupon nangning oi dari mane nangli epu inutvet lang ma? Inutvet lo mane lapulo ho neli ke la riso ahut pensi abimar abang lagi lok lo mati. Anke non ke sar thu an lo anke non ke lapusi bang hem suto dun bor aja lo je, upai udah lo. Oh, bang hem nangli puriyar ta kali? Puriyar mane apo kali tame puthak thak. Le he jo. Oh. Laso masi dak dodun ko. Oh. Ada nanglitum dak pen ke nangli hem pen ko-an dolang thoi kehilo ke? Neli hem pen hedi. Lo jangjang lang nangli kuthri pen an ke. Oh. Pen an helo lang. Oh. Neli pinge pu ansi kedo ko ka ho. La non la pine non party atum bom mane abang hadak aning mesen abang nangliphan nangkelangpon ba, kopine kemeji aphan abidi nangkethan do ma nangliphan? Ave nangli papak ta bang bang ave. Oh. Ha, bodi ta avelo neli je chechak pura lo pusi. Aniyom aji chinine detlo. Kelangji aphan ta he. Anke penang an chelanglo masi thangta kali ta masi non chechaklo, Tezpur anta dam-etlo. Oh. Tezpur. Halapu ene Kanaighat anthu doctor aphan an chelanglaplo. Oh. Ke thangta kali. X-ray kuri non thangta klangklelo. Oh. Ako blood ta check up he son tha. Ako non ta kuri-etlo. Oh. Oh. Ikson bak doji ma pu hedi. Oh. Ave, anke abimar abang abimar si putangte su oret. Ke lason timi dung aja lo bo? Kali keso jadi katimi kali. Oh. Api ko busu bang. La artho mokha si keso ajat ma angsi mokha ma arep-pi lason si so ma? Angsi kali nangli. Mane Kelagi cheng asek sek si lagi lap jat. Oh. Asek do-an ke non ke anke lagi lap lo bon. Masi anke kabik si jasemet a ketemi kali. Oh. Non nangli te da, non abang nangli ke constituency ke dak Socheng Dhenta lo bo? Kalang lo, Socheng Dhenta lo. Konat PS lo de? Rongagora po bo nangli. Rongagora si puri lo di. MAC ke komatlo ra, Kache Rongpipi. Kalang, kalang, kalang. Oh. Nangli hin belek dovai long thai do-i ma nangli te. Laso alam lo lasi non mane abang itum Karbi Anglong adang an ke dovai kachini do atum ta doji. Lapen ako itum Karbi Anglong abang ke kaprek kaprek dovai lason Jongkhali dovai ta kachini abang ta doji. Si laso apotsi neli labangso a-voice neli pidetpo, mane abang ladak mo nangpathan nang chok-i ma? Chok, tema. Nangli ning oi-eji bo? Oi-e tema, abostu abang hedi. Oh. He atum abang nangpu le he. Lake government dovai kecho kememe lake keseng Jongkhali dovai nang pusi nangpu pu he. Oh. Kami ke long thekthedet po chechak re ram long ke. Di laso aputhak la, laso voice abang pidetpo, la Karbi Anglong adang atum an pa-arju nang, mane abang dovai chini abang doji apotsi. Hala an ate ke ilitum ke dovai ke chinilo lasi, dovai kiri damji abang ke la ilitum kachingki a-voice pen anchotlo. Anke neli ke aphan anke mapak ta di. Nangchepadukji amonit abang la thema neli nit purijar abang abang mati lukor adusra purijar melo mati ya. Amatsi anke chotore nang rali anke pusi chakdun re melo anke neli ke anke. Sarpi sarbura ta avelo ma? Avelo, pak ta avelo ti mothro pon neli ve lasi non ta bang hem si lasi dun nangkok la jala jo. Ingjir ta ave. Ave, ingjir ta thilo. Oh. Anke pak ta avelo anke. Oh. Bang si to dun bor anke bang ke nanglang phang bang avedetlo mati. Kalanglo, kalanglo. Ni methang le pu thang tangka ta ave, thang ta ave. Oh. Thang ta va sa chirong de masi pusi chakdun relo. Arnam la klem ta un-e, dam ta un-e, ajalo bo. Elo lapu pati matam metro an chudun pan lo. Oh. Ke bang ange jai lok se bang nangpilo. Alanglo kanghon dokok pulo, mane kopi chohoi kopu alang pu alam lo ke nangliphan ta bang keduk kesung. Kacherap pu ta avedetlo, athe kacherap pu avedet abang ke nanglipi, nanglipo ta avelo, nangjir ta ave, korte ta ave. Alanglitum jongsi nanglangle te komatsi nanglang, lang alang ma laso abang ke aning abang kangjinso abang ke thetan he. La non nangli labangso akesung abang ke ba dovai tame nangli chelang-an chelang ta chininedetlo lasi non abang labangso voice pidet nang ilitum kachingki apot alamthe aputhak lasi mane abang nangli labangso keso abang adovai chini abang do tahai apotsi anle ilitum ke dovai lapen ilitum rilo na. Neli men ke Borsing pu. Borsing Ingti. Oh, kalang. Oh, lasi nangliphan la anvelo neli abang ke nangliphan nangkerapdunji abang ke la paklang lote bang dovai nangthanpo. Oh, kalang ke ma. Ma koson? As lalo ti. Nangli sarbura atum kithi ke ko-an aningkan dopo nangli ning do ma? Neli riso ingtang chir hul an le. Sarpi sarbura kithi te he? Ka sarpi buri abang han neli bihek lang neli ta theklong pri ma lang. Oh, nangli bihek ko si ala sarpi abang chevoijulo lapen nangli riso ko si non la kesar abang ke chevoidunlo. Kalang. Lapen nangli ingjir kithi ke mentu ningkan nangli ning do ma? La neli ingjir kithi aningkan abang ke neli ning ta avedetlo de ho, mane. Ko-an apor lo nangli kethe? Kethe mane, kenelo pari sumardun mirmir. Oh, te arji dingkluilo di. Oh, dingkluilo neli ingjir thi abang ke. Nangli korte mar kithi ta dolo ma mate nangli inutvet lapu ma? Korte ave. Oh. Neli itum jirkle banghini ave. Oh, to, to, to. Lahelo lasi Ingti sangho. Atovar non amat kecheng lanvetlo neli ahin pen setame nangrapdunji abang ke laso nangli pen neli kachingki labangso a-voice abang neli dak neli social media chatai along pidetpo. Pidetpo anke bang mane bang jongsi dovai kechini abang labangso alam pen le pilote long tahai mene apotsi la pangcheng lonang, jongsi mo jongsi dovai jongsi bang nangthan abang do pulote je lason akeso honghap hongro keso abang ke kemeji ke lahenlo pu nangpathanji aphan abang la nangli pen kechingki a-voice le pidet lonang. Oh. Chok bo. Chok, chok. Lasi aso tovar abang aphrangsi chengpon lonang. Lasi Karbi Anglong adang kado atum kadokave atum aphan sitame labangso achatai pen le nangli akeso kesung lapen labangso keso pen kopi adovai si meji ma, jongkhali adovai kopi si meji ma ke, ilitum ri-i lonang. Nangli aron do-an ta chelanglo, doctor along ta lang-etlo, kopi nangli pulo thang ari-or ta klangkledet titi pu alam lo. Tapi nangli akeso abang ke non puta kom kedetlo mati. Kom ke. Lasi labangso keso pen kejokji aphan abang ke non labangso avoi abang pidet nang lapen le pangcheng dun langlang nang de. Lasi nangli authorize pensi neli la pidetpo, anke labangso avoi abang bang dovai nangpathan lonang. De. Lalo.